Iinjongo zokwakha le ndlela kukutsala abakhenkethi nokwenza ukuhamba phakathi kwala maphondo kube lula. Ngonwabile ukuthi umsebenzi uyaqhubeka ngoba leli bridge lizovula amathuba amaningi, lizovula amathuba emisebenzi, lizovula ukuthi abantu abafuna ukundwendwela bafike la babuke le bridge. Ukwakhiwa kwebhulorho yaseMthintu kona kusoloko kunamajingiqhiwu, kukho ungaxoli phakathi kwaMadiba Crisis Committee ngendlela uSANRAL enza ngayo izinto. UDlamini Zuma uthi bazoyiqwalasela le ngxokolo. Ezi bhulorho zombini zizawutsala abatyali-zimali nabakhenkethi. Iza kwenza ukuba kuvuleleke amathuba emisebenzi, izakwazi ukuba ibize abakhenkethi ngoba ukubakho kwendlela kubekho nezibhlorho, ezibhlorho ziibhlorho ezikumgangatho ophezulu elizweni wonke. Le ndlela enkulukazi esuka eMonti isinge eMthamvuna kumda weliphondo laKwaZulu-Natal nephondo laseMpuma Koloni izawubhatalelwa ngabasebenzi zizithuthi, kodwa kuzawubakho inkqubo yokuthethathethana ukuva izimvo zoluntu xa seligqityiwe. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eLusikisiki.